Kani kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli dailu satasim kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor Kentu Menteri Kekwat Kekhia jong kesoka pedeng Dr. Harsh Vardhan ya kibreu bakinwan syakhamat ban aya ketika ban yada na kejimpang COVID-19 Beliau Menteri Ketenat Social Welfare jong ke Meghalaya ubak kermen Shilla ya umau nongrim jong ke Kripa Foundation De-Addiction Center for Juveniles hamau kesiang Maudiang New Shillong. Kenjok ke Jal Jivan Mission seuwe pat umau mer da kebala pan penpoi syapalat sauklur teli kerempeyeng hakijaka nong kendong jong keri. Menteri Kekwat Kekhia jong kesokar pedeng Dr. Harsh Vardhan ulayai ban ba kedawai tika COVID-19 kalong kebasyiran bat bamentoi. Hadirin buladap ban aitika hakasien kebaar hanin kasi Delhi Heart and Lung Institute Dr. Harsh Vardhan ula kentu yikibriyo bakin wan syakmat ban aitika bat bakin amnet halai kikubor hamsaya syapang kedawai tika. Hakajuk kepor palat nureu klur kedawai tika ladap ban ai hapuk keri India hadu mentah. Ketenat Health and Family Welfare jong kesokar pedeng kala pentip nin kesngi baladap ai palat 1,40,000 kadawai tika ya kibriu haki arpau sau kenta balala. Menteri Ketenat Social Welfare jong ke Meghalaya ubak kermen Shilla nin kesngi ula play ya umau nongrim jong ke Kripa Foundation De-Addiction Center for Juveniles hamau kesiang Maudiang New Shillong. Ya kani ke De-Addiction Center penyat da ke Kripa Foundation lengba ke Public-Private Partnership bat Ketenat Social Welfare jong ke Sorkar Meghalaya. Kejing temu jong kani ke center ke long banyarap ya ke kena red bat kena samla bakin kela na kejing long belek persyak sa kejing long babha da ke bapinsu tu ya ki syapang kumno ba kejing long babha jong ki kalak ban penmento ya ke emlang salang. Habakran hakajing halang ubak kermen Shilla ulong badang dan kam shibun ki NGO ki bantre na kabenta ban penkelaya kajing im jong ki kena bat samla ke jella ki belangap hakajing di penbuat kamtam haki district ki bamdon ni kilat ban selok ban ajing sumar ne ki rehabilitation center. Syuk-syuk ula pentip ru baka Kripa Foundation kalaya tekular bat ke Supercare Hospital na kebentaban ajing sumari kitu kibriu kibakwa ban i'no i kijing di penbuat bat kumta kimdon kam syuk ban liwat jingaram syabar ke jella. Ke State Disaster Management Authority jong ke Meghalaya kala penbenaya kilat jingada ban light ne kijing ma habajur bhau slam. Lapan mi ya kejing penbena hadirin bak Indian Meteorological Department IMD kalapan mi ya kejing maham nak kementai ke jella ke thanjate la mi ngi kari India bakandon kejing hapslap ke bajur ha ke jella Assam Meghalaya Tripura bat Mizoram hadu ke Artharik ubna yayong ke IMD kala maham ru bak kejing jur slap kala ban wanra ya kejing tua kendo bat keti kejing slay ha ke surok bat kejing sakut ke ha ke jaga them hakikat tu ke ni ke jaga basyapang sethe jong ke Assam ha Meghalaya Tripura bat Mizoram Syuk-syuk ke IMD kala benrap ba uslap unjur bha ha ke laipo ba laipo we tarik menta ubnai kala ru bandon kejing kerhu uperthat kejing thabalele kejing hap pria bat kejing be kel ha kejing state ka ba saupau hadu sanpau kilometer sikenta balakam tu namar kata ye kibreu bakin long ki bahusiar nakani Kejing alap election na kebenta kejing penlong ya kebenta ba jong ki election cake yung dobar thawan Assam kala syong shit bha hakasngi penkut ya ka nin kasngi Laispa sauposan mut ki kertong bakan thop arpon reu mut ki kenthai kenya khun na ki laipo khondai tali ki assembly constituency ki ban penlong ya kejing thep vote la shai kasngi Kita lai tali kesenga sendrop lang ki papau bha hakene kasien pementa ki bakan thop ya ke National Democratic Alliance hapok ke jia lam jong ke BJP lambat ke jia snok tilang ke Assam Gana Parishad AGP bat ke United People's Party Liberal UPPL Nangta ka mahajot ne ke Grand Alliance hapok ke jia lam jong ke seng Congress bakan thop ya ke All India United Democratic Front AIUDF ke Bodoland People's Front BPF bat ki Left Party kat bakawai pat ke kanhun sendrop kadai ke Assam Jatiya Party AJP bat ke Rajordal ke BJP kala penyeng laipu sangut ki kertong ke Congress Arpopra ke AJP kat kendai ke AIUDF hinyo ke AJP hendriu bat ke BPF sangut
ki donru shispa nyo phonri ngut ki kirtong klemseng ki ban ai reng hakani ki election Menhanin kadai kasngi bakhat do na kabantaban thap kateng syak election siteng samoy jong kasan phobei noksen assembly constituency ka baha baktuan sang district jong ka Nagaland bat kajing bisyare ki kot kisla ki babanya ru kalong ni kasngi katarik bakhat do banweng kateng na kajing yakun kadai kalai tarik ubana yayom arajar arphobei kajing thap vote kan long haka khat nyo tarik uyayom haki arpholai tali ki jaka thap vote bat kajing don kinong thap vote kalong khatwe haja praspa khat khandai ngun kajing nyaw yaki vote kan long hak artarik ubna jembang arajar arphowei lahap ban penlong yak election siteng samoy na kabanta kasan phowei noksen constituency na mar kajing khlap no jong nongmi khamat jongka ubalong ru umantri ka environment forest and climate change but ka justice and law ucm cham ha ubna risau kasnem balatem kene kedek all india radio shalom kabon lam shapi yak kupor Laitali kijing melian bangi barong ide ban buat perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banyale persya ya kijing pang COVID-19. Ban beteng biang ya kubor ka Jal Jivan Mission kalakenjo sa uway pat umawmer hakabakla la ban penpoy sa palan saw kulur tali kirimpayeng hakijaka nong kandong jongkari yakani ka mission lapen banada umintri rang bado Narendra Modi hakakat sang tarik unailan araja khat khandai dakaji thamu ban penpoy kor saman lagi thliyeng kat hadu kasnam arajar arphaw Hinyo point arpusaw klur tali kitlibiyeng hanong kandong kilayo ek hapo yeng bat ka gowa kalong ka jela ka banin kong hapo kari kabalala ban pinbiang shispa na ka shispa ka kor hakirem peyeng kibabot ng takilong ka Telangana bat Andaman bat Nicobar Island kajing treshitam jong kijela ban Union Territory kalapan la yak mission ban pinbiang umbam umri shaman la kitliyeng hakisan pondre tali ki district bat palat prapondre hajar tali kishnong Kasin syon bathamay jong kakwat exam warriors balatho do menteri rang bado Narendra Modi kabadan shibun kijing ikay bajing ay mensim na kamanta ki kena bat samla puli kumjuru ikikimi kikpa kalami menta bat la banyo yaka na kidukan bat ru lingba ko online bat kanamo app Hakikirwo ba umodi ulapha ulong bahakane kasension bathamay lanang benrap shushu ikijing tho kibelayo na kikena bat samla puli na kikimikik pa bat kinong hikay kini kijing tho kilong kibabiang bha khamtam na kabanta kikimikik pa bat kinong hikay umodi ulong ru bakani kakot kaban bha halo kijing dun kam ban pelait na kijing ban kya jong kijing puli kon hashwa ban long ka examine Ka Directorate General of Civil Aviation DGCA kalapatha ban pinklan ya kijing pet husiar hakabe day bat kikandon jinga da jong ka klam COVID-19 hakikat lingsun hakijing tho balapin mi hinin kasngi ka DGCA kalaong baha kijing le jurep ikikat to ka ne kikat lingsun la syam bakadon kijing tuko hakijing bot perking ya kikandon jinga da kalakentu namar kata ya baro kinong penya ikikat lingsun bakidai ban pentikna bakadon kijing bot perking yakikandon jingyada kibiyadai bat ka COVID-19 nadu kabadeng yakijing da kaman kabanda tap haya ka kamun bat kabapen singai iway na iway pat hakijaka kibadang hap hapo uput jong kakap lingsun Ka Indigo Airlines kalasdang ban pinya yakiling sunjongka na Shillong sha Silchar bat wan paibyang na Silchar sha Shillong na do kala sngiblay balala. Ki Airports Authority of India AAI bat ka Silchar Airport kila ay ka jingkershan na kabanta ka jingyat bet jong kiling sun. Dakane ka jingyat kiling sun bala pentrekam hapo ka udan scheme kala kiyo siya kala ispa sapo santali layatu katanat civil aviation jong kasokar pedeng. Presiden jong kaseng BJP
Kari India UJP Nada ulaong ba Menteri Rang Badu Narendra Modi ulayay tray na kabantaban kentiu ya karoy kapar jung kibriu. Habakran ha kajingalap election ha bila si para Assam unada ulaong ba kibriu na kikanhuan ba per kilayo jamanto shibun na kiskim penray. Hakaway pat kalyang Menteri Rang Ba Sabananda Sonowal ula ajingkran ha kajingalang pat ba hadholay ha kajaka jung noyalam barang ba jung kaseng uparimal Shukla Baidia katba ka Menteri Sokar Pedeng ka Smriti Irani kala ajingkran hak jingalang patba kibalalong halowar Assam. Katu ka kubor kalakot nak All India Radio Shillong.